qui a pris naissance cette année, en septembre-octobre dernier, va vous présenter une compilation de scénettes de Xavier Duringer, qu'on a appelé Au bord de la lacune. Vous allez voir pourquoi ou pas, vous me direz. On est un tout petit peu en avance, alors j'espère que vous n'allez pas prendre l'insolation. On a 2-3 minutes d'avance, je pense, je sais pas, sur l'horaire de départ. Il a demi? Non, mais c'est juste pas fini. Bon. Je vous souhaite un très bon spectacle. Et puis, à tout à l'heure. You sure you wanna be with me? I've nothing to give, but lines say this loving's best. Will leave us in emotional pace. Take a walk, taste a rest. No, take a rest. I seen you digging a hole in your neighborhood. You're crazy, but you're lazy. No need to live in a need to. Your troubles must be seen to. See through money like it's paper. With faces I remember. I drink on a daily basis. Though it sort of cools my temper. It never cools my temper. Walking through the suburbs, they're not exactly lovers, you're a couple. Especially when your body's double duplicate, and then you wait for the next Kuwait. Karma coma, Jamaica and Roma. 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 Take a walk, take a rest, taste the rest. You sure you wanna be with me? I've nothing to give. Now take a walk, take a rest, taste the rest. Now take a walk, take a rest, and taste the rest. Don't wanna be on top of your list. Monopoly and properly kissed. We overcome in 60 seconds with the strength we have together. But for now, emotional ties, they stay severed. When there's trust to be treated, someone with funk will hear beats. Karma coma, Jamaica and Roma. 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 My baby, I ain't my baby, me, I must be crazy. See, I'm swayzy. You're digging a hole in your neighborhood. You're crazy, but you're lazy. You must be lazy. Don't wanna be on top of your list. Monopoly and properly kissed. Deflowering, my baby, I ain't my baby, me, my baby. Deflowering, my baby, I eat my baby, mate. I must be crazy. You must be lazy. Karma coma. What? Jamaica and Roma. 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 Ça sert à rien de toute façon de parler. J'ai bien vu tout à l'heure que je les saoulais. Saoulés de mots ils étaient. Vous voyez bien. Mais je pouvais pas m'arrêter comme ça d'un coup. Ça non, je pouvais pas. J'avais trop de choses à leur dire. Surtout à la blonde là.
La grande, avec les gros seins. Son mec n'en a pas décroché une. Qu'est-ce qu'il a pris? Un vrai punching ball, son mec. Enfin, bon. J'espère qu'elle a compris. C'est le principal. Ça sert à rien, putain, de parler, de penser. Je pense trop. Il y a trop de choses là-dedans. Ça bouillonne, faut pas croire. Quand on me voit comme ça, du premier coup, on se dit... Qu'est-ce qu'on se dit quand on me voit pour la première fois? Pas la seconde, mais la première. À la première seconde, comme ça, tchac! Avec un rayon de lumière dans l'œil. L'air dégagé, on se dit... J'aimerais bien savoir, putain, ce qu'on se dit. Faut que j'arrête, merde, faut que j'arrête de parler. Y a rien dans ma vie. Jamais rien qui se passe. Pas un truc qui fasse que j'ai la bonne humeur dès le matin. Je rencontre que des cons. Dans une vie de con. Que des mecs qui vous reluquent le cul comme des bêtes furieuses. Rien d'intéressant. Je voudrais vivre des choses intéressantes, à 100 à l'heure. Que ça me brûle. Ça me brûle pas. Rien qui pique, qui chauffe, qui titille l'esprit. Je vois bien dans les films, à la télévision, dans les livres. Quand ça part dans tous les sens, et pas là, et vas-y. Des choses à en pleurer. Ah. Eh bien, moi je pleure pas. Jamais. Il n'y a rien qui me fait pleurer. C'est normal. Je connais personne. Pas de problème. De ce côté-là, je ne suis pas emmerdée. Il n'y a personne que j'aime, qui m'aime. Je suis tranquille. Tranquille. Trop tranquille peut-être, mais tranquille. J'aimerais faire autre chose que ce que je fais. Tu vois? Autre chose. Et puis, être quelqu'un d'autre. Tout le contraire même. Petite, blonde, avec des seins et un cul comme ça. Les yeux, une couche. Enfin quoi? Une vraie bouche. Des vrais yeux. Et puis, des cheveux. J'adorerais épais et tout. À la rigolade. Et puis, vivre autre part. Parler une autre langue. I love you. Ich liebe dich. Ti amo. Caramba. Avoir une autre religion. D'autres habits, d'autres parents. Une autre famille. Avec un petit foyer. Et une voiture. Enfin la totale quoi. Je voudrais changer. Je voudrais changer.
Excusez-moi, Excusez-moi, je peux vous demander quelque chose? Ouais. J'ai bonne mine. Pardon? J'ai bonne mine? Je peux pas vous dire. Je ne connais pas. Je peux pas faire de comparaison avec votre tête si elle va bien ou mal. Si votre tête d'avant est plus radieuse, si, comment dire, elle est justement plus grise. Oui, mais là, est-ce que j'ai l'air juste d'avoir bonne mine? Juste l'air. Oui, vous avez bonne mine. Sûr? Oui. Non, parce que pour moi, c'est vachement important de savoir. Vous avez bonne mine. Oh, merci, De rien. Pour vous, c'est rien. Pour moi, c'est vachement important. J'ai bonne mine, vachement important. Je suis la petite mère d'une fille sentie. On se retourne pas. J'ai un prénom commun. Personne s'en souvient jamais. Sylvie. Sylvie. Dites Sylvie. Plusieurs fois. Encore plus fort. Faut que ça rentre. Oh, putain, merde, c'est quand même pas compliqué, Sylvie. Sylvie. Pourtant, j'arrête pas de faire des efforts. Je m'épile à la cime, les sourcils, les aisselles, les poils sur les seins. Et là, bonjour. Essayez une fois bonjour. Vous allez voir. J'achète des crèmes et tout. Des rouges pour agrandir mes lèvres. Des soutifs à balconnet pour remonter mes seins. Et des piqûres dans les fesses pour les rentrer. Mais Sylvie, je ne retiens pas. Personne ne se souvient. Je fais des régimes draconiens, mais tout me profite à moi. Une pomme, un pépin de raisin, et j'enfle. Et même le sport, ça me gonfle. Non, mais je gonfle. Puis j'en ai marre. Voilà. Sylvie. Sylvie, merde. C'est où l'endroit où on passe le plus ici? Pardon? S'il vous plaît, quelle est la rue, le croisement, le café où on se retrouve? Je sais pas. Le passage obligatoire? Je comprends pas ce que vous voulez. Il y a bien une rue principale, un axe, quelque chose ici, merde. C'est ici le centre. C'est là. Là. Là? Oui, là, où ma clope est écrasée. Entre mes deux orteils. Vous foutez de ma gueule? Pas du tout. Demandez à n'importe qui ici où c'est le centre. C'est là. Il vous dira, c'est là-bas, entre les deux gros orteils du mec, là où sa clope est écrasée. Vous vous foutez de ma gueule? Non, parce que c'est pas drôle du tout. Voilà, je suis pas d'ici. Alors voilà, je suis emmerdé parce que j'ai rendez-vous avec quelqu'un ce soir. C'est qui? Enfin, une femme. Elle m'a dit, tu sors de la gare, tu vas sur le parvis, tu ne peux pas te tromper. Tu vas là, tout animé. Je t'attendrai. Alors voilà quoi.
Je cherche. Eh ben cherche. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Mais cherche ailleurs. Tiens, là-bas, tu vois là-bas? Va chercher. Ça vous dérange pas si je reste là? Si, ça me dérange. J'ai pas envie de te voir attendre une belette avec un bouquet de fleurs à la main. Ça me déprime. Ah, Oui, ah. Alors attends, tu comprends ce qu'on te dit? oui. Eh, tiens, ça s'anime tout à coup. Peut-être qu'elle m'a pas menti. Peut-être que je suis bien là où il le faut. Oh, tu te trouves drôle? Tu te trouves drôle? Non, à vrai dire, pas vraiment. Ça vous dérange si je reste là? Ce mec est con. Oui, vraiment, j'ai plein de choses à faire. Je comprends, mais si vous la voyez passer, elle est grande, brune, avec des cheveux comme ça, mi-longs, sur les épaules, ou en chignon relâché. Tu la niques. Quoi? Je la nique. Tu crois pas que si je vois une belle fille dans ce trou, je vais la laisser danser comme ça? Je vois bien que vous plaisantez. Bon, alors ça va? Vous lui dites simplement que je suis passé et que je vais l'attendre un peu plus loin. C'est ça, je lui dirai. Non, parce que je lui ai acheté des fleurs. Elle adore les roses. Bon, je ne vais pas vous ennuyer plus longtemps puisque vous avez des choses à faire. C'est dommage, parce que moi, j'adore parler comme ça avec n'importe qui. J'adore. J'ai rencontré l'amour. Je suis tombée dessus par hasard. Il était là, tranquille. Il ne savait pas. Je l'ai regardé et j'ai pensé. C'est le dernier instant. Sa dernière heure d'homme seul. Ce soir, on sera deux. Je l'ai regardé vivre sa dernière heure. Il ne quittait pas sa montre des yeux. L'air absent. Il ne me voyait pas. Ne me devinait même pas. Non. Il était là, regardant les aiguilles égrenées du temps. Il ressemblait pas du tout à ce que j'avais imaginé avant. Il ressemblait pas du tout au prince charmant. D'autres conneries comme les mecs au cinéma, non? Il ressemblait plutôt à rien. Je l'ai regardé et je savais. Et ça m'a fait sourire de savoir avant lui. J'ai pensé, il faudra qu'il arrête de compter les minutes. Il se fait du mal à gérer les heures. J'ai bien senti, avant même de lui parler, que je pourrais être chiante avec lui, me disputer, le frapper. Je l'ai trouvé par hasard. Il était là, tout seul, perdu dans ses pensées. Il ne savait pas qu'il vivait sa dernière heure d'homme seul, et moi, ma dernière heure de famille. Je l'ai rencontré par un jour de soleil. Ça, on ne peut pas dire. Ce jour-là, il faisait beau. Je suis allé directement à pied au square le plus proche pour prendre un peu de chaud sur un carré de gazon. Comme un boxeur KO qui se ramollit sous le décompte, je me trempais de soleil. Je l'ai rencontré, je ne peux pas dire. T'as posé ton morceau de serviette, ni une ni deux,
si près de moi que ça m'a fait sourire. Pas un regard, ni un œil en coin, ni rien vers moi. Tu t'es mis sur le ventre à lire ton bouquin, en croquant dans un chausson aux pommes plus de 3 pages. Ça me faisait sourire de te voir là. Ça me faisait du bien de te voir là. Ça, je ne peux pas dire ce que ça me faisait. Comme un petit animal sauvage qu'on regarde à la jumelle, qui bouge doucement, sans se soucier, qui ne sait pas qu'on le regarde, qui mange son chausson aux pommes. Moi, je te regardais. J'aurais voulu être la miette sur la dent, le mouchoir au coin de la bouche, la langue sur le coin des lèvres, le revers de la main, la gorgée d'eau. Comme une tranche de pain rôti, tu t'es retourné. T'as posé le livre sur ta poitrine et t'as fermé les yeux. J'aurais voulu être léger, du vent. Quelque chose pour bouger lentement dans tes cheveux et lécher le sel sur ta peau. Genre de truc. Quand je t'ai laissé là, je ne peux pas dire ce que ça m'a fait en rentrant chez moi. Je me suis senti seul et con, comme pour la première fois. Elle a dû oublier. C'est pas possible autrement. On n'oublie pas quand même comme ça. On pense. Il y a des choses qu'on n'oublie pas, surtout les rendez-vous, sans qu'il se soit passé quelque chose de spécial. Et là, il ne s'est rien passé du tout. Vraiment rien entre nous. Justement, j'aurais bien aimé que ce soir débute, disons, une sorte d'idylle, comme on dit. Faut pas penser à mal. Je lui aurais pas bien fait de mal le premier soir. S'il y en a un deuxième, je dis pas. C'est pas parce que j'ai pas d'ambition avec elle. Enfin, du moins à court terme. Mais là, vraiment, je sais pas ce qui se passe. Elle a dû oublier. C'est pas possible. C'est pas possible autrement, elle a dû oublier. Il y a des nuits entières où je ne dors pas. Mais je ne dois pas être la seule. Je n'y arrive pas. Il y a des jours entiers où je pense à toi. Des jours entiers. Des jours entiers.
got no excuse, and is that alright? Am I gonna wait until is that alright? Donc Théo, le grand là-bas. Nicole. Martine. Christian. Et Monique. De Marie. Est-ce que vous avez entendu? Oui. Ouais, ça allait? Oui. Bon, enfin voilà, je trouve que c'est un moment important parce que là, il y a des choses qui se jouent. Il y a des premiers pas sur scène aujourd'hui quand même, je pense, 5 personnes. Et c'est la première fois que ces personnes jouent ensemble, donc c'est chouette.